Rimchaksoa ripengrang sakantikon da·alni gitalgipa video-na. Da·alba ian apsan dake na·songna vlog video-ko ra·baenga. Bagano rimenga ramako na·songna joljol mesokatenga niangbo. Biaprang an·sengjaoba niangbo, rorame video tarina korosrang dongja. Uni gimin dakgipa ga·sugija video-rangko anga na·simangna mesokatna gita nangao ga·akengaha. Indiba mikkangchi man·a dipate chinga na·simangna namgipa video-rangko ra·bana gita joton ka·enga. Indiba da·o dipate tangka poisa dongjani a·sel, money problem ong·ani a·sel na·songna namgipa video-rangko ra·bana gita man·jaenga. Aro na·simangni live stream-rangoba rona gita man·jaenga. Na·simang gital manderang re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·atbo, like ka·atbo aro share ka·atbo. Maikai angaba na·simangni dakchakanichi, support ka·anichi, 1K okpana gita man·gen. An·ching saksa sakgipinko dakchakgrikanichisa, A·chik jatchikako support ka·grikanichisa, dal·a chona gita man·a. Uni gimin an·ching darangkoba galna gita nangjamo. Dakchakgrikna, support ka·grikna. Angni agananide iarangsan.